Imposible que no supieras sobre el pez del fango. Este extraño pez respira fuera del agua. En la naturaleza, existen criaturas que desafían nuestras ideas preconcebidas sobre cómo funciona el mundo. Uno de estos increíbles ejemplos es el pez del fango, una especie capaz de respirar fuera del agua. Este peculiar pez habita en algunos de los entornos más hostiles de la Tierra, donde otros animales no podrían sobrevivir. Pero, ¿cómo es posible que un pez, una criatura que asociamos exclusivamente con el agua, logre respirar aire y prosperar en condiciones tan adversas? En este video, vamos a explorar los secretos detrás de esta adaptación fascinante y descubrir por qué el pez del fango es una verdadera maravilla de la evolución. Antes de que te sumerjas en los detalles de esta asombrosa criatura, asegúrate de suscribirte a nuestro canal Criptofauna. Aquí, cada día te llevamos al corazón de los fenómenos más sorprendentes de la naturaleza y la ciencia. No te pierdas el próximo descubrimiento. El pez del fango, también conocido como pez pulmonado, es una especie que ha perfeccionado la capacidad de respirar tanto en el agua como en la tierra. Esta asombrosa adaptación se debe a la presencia de pulmones rudimentarios, que le permiten absorber oxígeno del aire cuando el agua escasea o se vuelve demasiado pobre en oxígeno. Durante periodos de sequía, cuando los cuerpos de agua se secan casi por completo, el pez del fango es capaz de enterrarse en el fango húmedo y entrar en un estado de letargo, similar a la hibernación, para sobrevivir hasta que regresen las lluvias. Esta estrategia de supervivencia ha permitido a esta especie prosperar en entornos extremos donde otros peces no podrían. Este asombroso pez es nativo de regiones de África, Sudamérica y Australia, donde las condiciones ambientales pueden cambiar drásticamente entre estaciones. Durante la temporada seca, los cuerpos de agua se reducen considerablemente, dejando solo charcos de fango donde la vida acuática normalmente moriría. Sin embargo, el pez del fango se adapta utilizando su habilidad para respirar aire y su capacidad de entrar en un estado de dormancia conocido como estivación. Durante este tiempo, su metabolismo se ralentiza drásticamente, permitiéndole sobrevivir durante meses sin comida ni agua, en espera de que las lluvias regresen. Esta capacidad no solo es fascinante, sino que también proporciona una visión única de cómo la vida puede adaptarse a condiciones extremas. La capacidad del pez del fango para sobrevivir fuera del agua plantea preguntas interesantes sobre la evolución de las especies. Muchos científicos creen que este tipo de adaptaciones podrían ofrecer pistas sobre cómo los primeros vertebrados pudieron haber hecho la transición del agua a la tierra hace millones de años. El estudio del pez del fango y otras especies similares podría revelar secretos sobre cómo la vida en la Tierra ha sido capaz de adaptarse a entornos cambiantes a lo largo de la historia. Además, entender estos mecanismos podría tener aplicaciones en biotecnología y medicina, donde las lecciones de la naturaleza a menudo nos inspiran a encontrar soluciones a nuestros propios desafíos. Analizando la estructura anatómica del pez del fango, descubrimos cómo la evolución ha permitido que desarrolle características únicas para su supervivencia. Los pulmones rudimentarios de este pez, por ejemplo, son una adaptación crucial que le ha permitido prosperar en entornos de agua dulce con bajos niveles de oxígeno. Esta habilidad es especialmente vital durante las épocas de sequía extrema, cuando el agua se evapora y las concentraciones de oxígeno disminuyen drásticamente. A diferencia de otros peces, que dependen exclusivamente de las branquias para respirar, el pez del fango ha desarrollado un sistema de respiración dual que lo convierte en un verdadero superviviente. Investigadores han llevado a cabo diversos estudios experimentales para entender mejor la fisiología del pez del fango y su capacidad de adaptación. En estos estudios, los científicos han simulado condiciones extremas de sequía para observar cómo estos peces responden y logran sobrevivir. Sorprendentemente, se ha descubierto que el pez del fango no solo sobrevive en condiciones adversas, sino que también puede continuar su desarrollo y ciclo de vida normal una vez que las condiciones mejoran. Estos hallazgos subrayan la resiliencia de esta especie y nos proporcionan valiosas lecciones sobre la evolución de la vida en la Tierra. Además de su capacidad de respiración única, el pez del fango también muestra un comportamiento interesante en su hábitat natural. Durante las épocas de abundancia, estos peces no solo sobreviven, sino que también se reproducen y alimentan activamente. El pez del fango juega un papel crucial en el ecosistema de los humedales, ya que su capacidad para adaptarse a condiciones extremas lo convierte en una especie clave para la estabilidad de estos entornos. Su presencia asegura la continuidad de la cadena alimentaria, proporcionando alimento a otros depredadores e influyendo en la dinámica ecológica del área. El pez del fango no solo es un superviviente individual,
sino que también influye en el equilibrio de su ecosistema. Al convertirse en una fuente de alimento para aves y otros depredadores terrestres durante las estaciones secas, desempeña un papel fundamental en la preservación de la biodiversidad local. Esta interconexión con otras especies muestra cómo la evolución de una sola especie puede tener un impacto amplio y profundo en su entorno. El pez del fango, en su adaptación única, mantiene un delicado equilibrio en el ecosistema, garantizando la supervivencia de múltiples formas de vida a su alrededor. El estudio continuo del pez del fango no solo nos proporciona información sobre su biología, sino que también ofrece una ventana a las complejidades de los ecosistemas en los que vive. Los investigadores han destacado la importancia de preservar estos hábitats, ya que la desaparición del pez del fango podría desencadenar una reacción en cadena que afectaría a múltiples especies. Estos estudios también sugieren que el conocimiento adquirido del pez del fango podría aplicarse a la conservación de otros entornos acuáticos vulnerables, ayudándonos a proteger la biodiversidad en todo el mundo. Con el avance de la tecnología, los científicos han comenzado a utilizar herramientas innovadoras para estudiar al pez del fango en mayor detalle. Técnicas como la telemetría y el análisis genético han revelado información crucial sobre su comportamiento migratorio, patrones de reproducción y variabilidad genética. Estos datos no solo mejoran nuestra comprensión de esta especie en particular, sino que también contribuyen a un conocimiento más amplio de cómo los peces y otros organismos acuáticos responden a los cambios ambientales. A través de la investigación tecnológica, estamos descubriendo nuevas formas de proteger y conservar estas especies únicas. El pez del fango también tiene una significancia cultural en las regiones donde habita. En algunas comunidades, es considerado un símbolo de resiliencia y adaptación, y su capacidad para sobrevivir en condiciones extremas ha sido fuente de inspiración para mitos y leyendas locales. Además, en ciertas culturas, este pez es valorado por sus propiedades nutricionales y medicinales, convirtiéndose en un recurso importante para las poblaciones locales. Su presencia en la vida diaria de estas comunidades subraya la profunda conexión entre los seres humanos y la biodiversidad que los rodea. Con la creciente presión de la actividad humana sobre los ecosistemas acuáticos, la preservación del hábitat del pez del fango se ha vuelto más crucial que nunca. La contaminación, la desecación de humedales y el cambio climático representan amenazas significativas para esta especie. Las iniciativas de conservación que buscan proteger estos hábitats no solo benefician al pez del fango, sino que también aseguran la supervivencia de una vasta red de vida que depende de estos entornos. La conservación de estas áreas es fundamental para mantener la diversidad biológica y garantizar un equilibrio ecológico saludable. A medida que concluimos nuestra exploración sobre el pez del fango, es evidente que esta criatura es mucho más que un simple pez. Su capacidad de adaptación y su papel en el ecosistema lo convierten en un símbolo de la resiliencia de la vida en la Tierra. Pero con su existencia bajo amenaza, la responsabilidad de protegerlo recae en nosotros. Al entender y valorar la importancia de esta especie, podemos tomar medidas para preservar no solo al pez del fango, sino también los ecosistemas que lo sustentan, asegurando que futuras generaciones puedan seguir maravillándose con las asombrosas adaptaciones de la naturaleza. Si te ha sorprendido la increíble historia del pez del fango y quieres seguir descubriendo los secretos mejor guardados de la naturaleza, no olvides suscribirte a nuestro canal Criptofauna. Cada día te traemos contenido lleno de valor, explorando los misterios más fascinantes del reino animal y la ciencia. Únete a nuestra comunidad y sé parte de esta aventura hacia lo desconocido.